Depata-pata malah segala buah inggo digantiang di tapian. Coba tanyo kami kanan duduk sadang di mano malah dan tinggalkan. Siria banamu malah adun-adun pinang banamu adai-adai mangko nyanyi ko tatagun-tagun banyak na bodoh di na pandai. Sadang mota-ota dalam moto onde opa ai kato inyo ko iyo apa orang Bandung di mano toko na paling adang. Agak sekali pak membuka toko 10 tahun nawaknya sanang cuy tu bana kato inyo. Menanga kato semacam itu onde nak kandung kato pak gae ang siapo namuang sabananyo cuy itu katonya kini. Ndak tahu malah apa diambo ambo banamu buyang jang jenggo ketua bandit kota Jakarta sebanyak anggota 200 lebih. Ketua bandit seluruh Jawa cuy itu bana katonya kini onde nak kandung sayang naik ko iyo awak kama buka toko apo nanalan nang bau cuy itu katonya kini. Alat cukui pak dia teoto nak kuku kambing adoju pembuka kunci cukui dia wak cuy itu katonya kini. Menanga kato semacam itu apa tu sudahlah tahu baru kini yang tetangkok tangan cuy itu katonya kini. Lasa buyung ko mau jang jenggo nyo panjak kambuy unjuy di pae nyo andun tangan ka balakang masuk palang gula di kanduangai. Oh si jang jenggo yo di laki pelanggu di si ujang lajenggo lata tangkok tangan dedi tiba di Bandung. Oh dia kandungan dia kandungan lata tangkok tiba di Bandung ladiantan katan si gadang mamaki maimbo dodi onde dodi sayang apa nae malang bana si udang saya di bagan nindak kata bau yola malang bana nak dodi lai waang la jadi dena apa pinyaro yo nak kandungan
ndak kabata mulai jodoh dia padena kunapa dena salamu nak kandung nak kandung ande nak kabata mulai dah jodoh dina Hondei mama kiak di dalam tansi ndak ada ujang jenggo awak lah masuk di tansi Bandung mama kiak main bau noroma honde noroma sansai udah dia sansai dia Toetong buyung malalai ujang jenggo lah dapet tetangkuk tiba di Bandung Cuitu bana katanya kini batumpak di ujang jenggo Satu masuk substansi Bandung keluar koran sekali beredar seluruh kota de tuanai Kok beredar malalai seluruh kota Cuitu bana malanya kini Apa isi koran malawa katu itu Jang jenggo katua bandit kota Jakarta Letak tangkuk tangan tiba di Bandung Indak dapet komalai menyenggolai Cuitu bana isi koran Sadang untung kadiana la tasiar ke mano-mano taberita leken kumari Baso katua bandit Jakarta la tatangkuk tangan tibo di Bandung tak dapet lay menyenggolai dia kandung Kalau koran seluruh kota Toetong nasi ujang jenggo demai Letak tangkok tiba di Bandung tak bisa lain Oh babalia ulang naik Ditinggan jang jenggo di tansi Bandung na lain pulau kita sabui Lakalua koran seluruh kota maalun panjua koran Batumpak di upiak malasin Roma sadang duduk di lama rumah Badu jo anak si Dodi cuitu katanya kini
Koran bu cuy itu katu anak-anak balik koran baru koma bu cuy itu katanya kini mananga koran baru keluarnya bali diupik di Roma di Bali diupik malalai sinoroma satu di balik koran dibaca apa nanisi koran malah kapalonyo baso banamu buyung ujang jenggo ketua bandit kota Jakarta lata tangko tibo di Bandung lah masuk sok kamar tansi itu nanisi koran baru keluar tapacak palu adikan yang mamaki na Roma sudah maco koran pada subhana dena oh apa sih dong di dena mamaki na Roma nyambi anak iyo lakasan sedena dodina apa tatangko dena ditansi Bandung oh nak kandung dodina ndak kajadi adang dodi ama ikona kaelo di mama ambo nyokatokan anaknya manggale ke Singapura kiro ketua bandit kota Jakarta lata tangko tibo di Bandung yo ndak kajadi adang dana dodi ama sayang na yo ndak kajadi adang dana yo na sayang na ayo pada sobana mama cilako kondak lataman dedi hambo diunan oh dia kandung mati dia honde badaso mama anjing gadangko awaknya kawin jo anaknya
Katonyo sudah gadang kironyo ketua banding koyo latampan kasansai badan noroma honde yo sanse juo jadi na ayon na ada dia mah sayang to tengok apa dena di tansi Banduang oh nak kanduangai hondei hendak kajadi kadang do dia mana jo apa nasi kai buagia apa tatangko dena dalam tansi batumpak di siupiak wakatu itu nyutuka baju si Dodi kenyok tengok apa nyok Banduang lah masuk ke dalam pinyarorang adang lah dia kanduang lah dimandikan malah Dodi sekali sudah mandi ditukar baju aye matu dari badare yo katanya nyoju Dodina yo na lah sudah malah dilakekkan baju langsung diambil oto ke Banduang cuy itu katanya kini dilamu menanti oto lalu oto jurusan Banduang nyambe oto sekali oto tambe langsung baranti namun noro makanannya oh nanya oto de tuanai sinoro
bananyi oto malalay pay ka Bandung namun anak lay badukung yu aye mato lay daray badaray sampai wairan orang ate oto baani uni sampai manangi cuitu bana katonyo kini sinan menjawab malalay sinoroma onde dia kandung opak supir mungkin waang laka tahu jo onde nak kandung sayang naik mencalik laki ke dalam tansi bapiti indak lay bakeping indak laki latatan pulo di tansi Bandung cuitu katonoroma onde dia kandung le sayang di tolong launi sekali kini sampai lantan beko katan si Bandung cuitu bana katonyo kini mananga upiak sinoroma ibu pulo le supiroto onde ni ai malale katoinyo siapo bana laki uni onde dia kandung sayang di banamu buyang jang jenggo ketua bandit kota Jakarta kini lata tangkok tangan tibo di Bandung awak bansan sansaro tibo di awak bangsat malalay sansaro tibo cuitu bana katonya kini dek supir oto layelo ati dek lamoto malah di bajalan nasla sejam 2 jam lah tibo di kota Bandung onde ni malah kato supir oto ibu pulo ambo diuni biarlah sampai muantan ke kamar tansiona biarlah muantan sampai ke kamar tansi cuitu bana malah katonyo kini de elo ota supiroto latibonyo di tansi Bandung ko tansi Bandung mani cuitu bana katonyo kini turun launi di si kota nyobana kesapi tansi cuitu bana katonyo kini dek supir orang elo ati nyobai yang kos malah di noroma onde ni katonyo kini ko uni di dalam basan sao biarlah ndak dibayi ongkos soto buek sajo lah makan anak cuitu kato pak supir ibu pulo supir di noroma lah turun noroma di laman tansi tarui ke dalam kasapi tansi langsung batanyo kapak sapi obanamu buyang mirudin onde opa katonoroma yosikotan laki ambo nabanamu si ujang jenggo tetangkok tangan tibo di Bandung sinan menjawab malah sapietan si dia kandung sayang dia
Nabanamu si ujang jenggo iyo siko di tansi Bandung lah masuk ke dalam tansi yang adang Mayato noroma Josapia tansi Ayo kasan seyurepa badan di anak ketek depai laki tatan oh dia kandung sinan menangis sinoroma makan indak pak minun balun bapiti awak tak ado anak menangi nak balanjo jo apa pulo depai ongko suak pulang sinan batanyo sapi tansi onde dek kandung katuinyo adik na datang dari ma adik cuy itu kato sapi tansi kain batik tabang mangiro undang-undang anak rang bayang nampak noroma darahnya tasiro badan larasu bayang bang ayang Ambon dari datang Jakarta cuitu katanya kini lasana ngati sapi tansi di Ruponyo sapi tansi tadi semanjak naromati buta siro daya di dado tak ado jalan lain tak ado koma jalan lain tak dapet diubek lai kaya hati ndak tabado kok dapet malah dia awak pakai salamu muacu itu kato sapi tansi sinan batanyo malah noroma sabananyo onde opa katoinyo bari lurui lambo batanyo bari lurui ambo batanyo kiro-kiro pak para tahun tan laki ambo cuitu bana tanyo noroma sanse ambo lai kasudanyo Sansayambu malalay kasudanyo cuitu bana katonya kini sinan menjawab ko masapitan siyo dedek kandung sayang dia
dia tanyo mungkin janjenggo salamu cuy itu bana katanya kini kasusnya banyak sampai kini kena ada orang kemana manolong mukun-mukunnya sampai mati cuy itu bana katanya kini batumpak sawakatu itu cuma seketek dek kok layado koma orang nama nolong karena hakim kepala siko baru diangkat cuy itu katanya kini kok lai bisa inyo manolong cuy itu bana katanya kini bana muluk manakim asli anak batu sangka cuy itu katanya kini la taman inyo diunan padang langsung diangkat lah dia kandung oh hakim kepala dia manang Lukman hakim kepala onde opa sapietansi di mana depa Udah Lukman oh dia kandung tolong pak di mana bana umapa uman takajui sapietansi manangakan onde ba adik mengkoba itu onde opa katoinyo ko iyo abang Lukman hakim kepala antakan ambo karumanyo yo dia kandungan ko iyo pai malah ke rumah hakim onde dia kandung katoinyo samujo ambo beko pulang sore dakek bananya mengontrak di rumah bode di lasana ngati malalesi naroma berupunya pak sapietansi lakane hati malain dak tabado ruponyo pak sapit tansi ruponyo naroma la dibalin nasi anak dibalin naroma dibalit la rusak ko mati di dalam cuy tu bana katonyo kini naromanyo aji makan minum demai na orang dendari malah simpang tigo mandi barulang lekat tapian asana muan roma bakato yo biala nalamo dan tinggal dan tinggalkan
di Indak guna kita etong lai lapatang candonyo hari onde no mai kato inyo ko iyo kau kamancari lukman turik sajo samojo ambo yo di Tetang saat piada tuanai ale jonoro lananya ke dalam laut tu sapi cuy tu bana katonya kini lanyo dudukkan di mungko kaduonyo cuy tu katonya kini sadang mau tahu tayu onde dik kandung sayang dia cuy tu kato sapi tansi kapo guno laki pemaliang tuka sajo lajonan lain jadi oh batu pak sapi dedi sapi tansi kok taratai di malajo batang kapit tumbuh sari di dalam padi adik perai kok layam bola api kok adun tuang dia kita manja panek maota malaleka maota latibu di rumahnya de orang la rusak hati di dalam onde noromai katoinyo malam dahulu di rumah apa esok siang apa antakan jadi batumpak di upiak malah sinoroma di awak sekali balun dua kali balun iyo ndak tantu kota Bandung tapas semalam di rumah saya makan minum jo makan malah di rumah sapi cuy tu bana katonya kini batumpak di sapi tansi salamon romasinan la kaduk bagadu jorang rumah la dia kandung batumpak di sibuyang malah sapi tansi kami takaba malah pasasi untuk kami di anak malah lay simpang tigo
mulalabi ko manampu muda-mudi lenyo kancang yu nyok kancang yu ya di batu pak sapi semalam tu indah lalu jadi sapi ciang ju dia kandungan Hondei tampak galak noroma tampak galak noroma tabayang-bayang di ruang mato rasukannya pakai noma sampai mati ono mai ala siang ai kita letakkan opak sapi kato noromari la siang kok lai apa diambo kok lai apa diambo di mabana mau dalukman molapa ambo antakan citu kato noroma dek sapi kana tindak tabado sagan mantan kau maluk mandi sagan mantan kau malu daluk man onde opa ai kato naroma tolong lambo sekali kini kok lai bopa ambo pak diambo tolong lambo sekali kini di mabana mau daluk man cuitu bana kato naroma tolong lantan pa ambo kasinan cuitu bana katonya kini kok layak pak manawi bo cuitu malah kato noroma menanga kato sama cemitu lai bo sapi di noroma langsung nyantakanlah dia kandungan makin dia ala nanya ke dalam moto lah diantakan di sapitansi ke rumah kontrak hakim kepala dek lamu malah oto di bajalan dak uno to antang lai letibo di rumah hakim di
Latibo malah di rumah Kim turun sekali malah sinoroma langsung bertanya karang rumah. Onde mai malah katonoroma giluru ambo bertanya nasabananya yiku mau dalukman bu cuitu malah katonoroma. Menjawab malarang punya rumah onde pi malaikat toinyo iyo disiko malukman hakim kepala cuitu katonya kini. Makim kepala cuitu bana katonya kini onde omai katoinyo di mabana kini udah lukman cuitu bana katonya kini ambo ingin bertamu jauh dauman cuitu katonoroma. Menjawab malarang punya rumah onde opi katuinyo malang bana kau sekali kini kok Lukman Hakim kakau tanyo. Indah di rumah malah katuinyo menyabui ke ibu pagi tadi minta cuti sebulan cuitu katonya kini. Inyo ado katu inyo komana nyo cari banamo upi noroma samo kuliah jo inyo dulu di Unan Padang cuitu katu ibu tu di Mabarado noroma tetap nyo cari walaupun ado baganak anak du katonyo umpamo cie anak cie umpamo indah kasih jo inyo kanyo jadikan cuitu bana kato ibu tu tapacak ngambil yang ayam atau noroma indah kabata mula dikanduang menangin Roma di rumah tu ayo malang bana debu badan ambo awak mencari ibu udah uman dape udah lepai pulo kamano ambo debu kamagapai bapi tindak anak tabao lakasan sayambo debu basan sayo oh bu tolong bu honde bu tolong ambo sekali kini balun makan bu ambo jak pagi
anak ketek nanambo bao di ibu takwi malah dia kim kepala adik siapa nasabananyo mangko baca yakim adik di mana. Assalamualaikum kata ibu tu. Onde bu malaikat tunyo ambo na datang dari Jakarta. Mungkin ibu laka tahu jo laki tatan dalam tansi itu malaikat tunyo kini. Banamo si ujang jenggo lata tangkok tibo di Bandung bu Tatangko malati bo di Bandung onde nak kandung sayang di ambo nama namo malau pi noroma itu katonyo kini ambo nama namo pi noroma samo kuliah udah uman jo ambo di unan pandang panjang cerita mak katonyo panjang caitonyo malakat tuinyo cuitu bana katonyo kini dek karanonyo ladape jadi hakim kepala kok lai bisanya menolong ambo karano laki tatan mai dalam tansi kok lai namu obu abang manolong debu ada di mamaki meminta nasi dari pagi denai anak lun makan nebu katono madie dari pagi bu anak lun makan Hadapi abang Lukman nindak lo di rumah. Yuk kamati nak makan denai. Do dia maknai, do dia makyona. De sayang nai. Rasiden malalai di Bangkaulu sadang balai tengah lawi. Ditinggalkan rumah di Bandung dulu nak hakim kepala kita sabui lah dia kandungai.
minta cuti malalai sebulan lebih ke mencari malaupiak noroma sabalun basu malanya cari cucu itu di dalam niat hatinya cucu malakim kepala cuitu bana katonyo kini tinggalnya di tanah abang cuitu katonyo si buyong hakim kepala walaupun inyo baranak cie umpamu indak kok batamu noroma mau jadikan yo dia kandungi kok batamu noroma mau jadikan cuitu bana katonyo kini nyuarakan otonyo ke Jakarta kamancari ko mau piak si noroma sabalun basuonyo cai ju cuitu bana katonyo kini sabalun basuo di cai ju demai batumpak dubuyong hakim kepala dek lamu leoto bajalan nak tanggung kancang lagi oto menuju kota Tanah Abang mencari rumah noroma sabalun basuono manyoca rami balainya de tuanai sungai Latuno babelok jalan malalai simpang tigo sanggo ikut cerita dulu besok ko ado di Sambuang Pulau lah dia kandung kok lain kunyit tamu malalai batamu di simpang tigo kok lain jo kami nak batamu turik saja rekam talang olah dia kandung kami takaba malalai pasar ompong kami di anak ayaji untung uci jodaian nama nolong untung sampai dedi